Saháziya báiyor ziín ham goijjé aiccé lóti, Saháziya báiyor tui eddinor ham aijjó tor zindigir mazé goríyo no faros. Tui moómikká aró 10 bosór try gorí sa, kucíc gorí sa. Ene, tui Saháziya báiyor ekdinor ham furai no faribi tor zindigi. Tóile Urdur mazé ekkán hotá asé, "Kutta bhonte rahega, gari chalte rahega." Yá tui zibá maiyafua uggúa loiyóre asu hasu goijjós diya, bídiyo íba neili aiccé, Gen-Zir uldha hotá hoiyós de durot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja zagalar bídiyo gorómor. Te tái no fariyóre beca beci báiyain de, eán tó uggúa, ki nam hoiló? Ibáye kessú manúic, bái báiye kessú Saháziya báiyor hotá hoiyé. Te tuñí zodi añár bídiyo soódde tákile agottú tuñí Gen-Zir power soó. Ehón aññí tuáñre kissú hotá hoói. Tuáñr aññí bídiyo saidde aññí prai 1 bosór lóti óibo, tuñí zibá noiya ki page uggúa banaiyó diya, ibá banaiyó lóti aññí tuáñr bídiyo sai. Tóile tuáñr ebbe cúrur bídiyo sailam de aññí ebbere, íba óilde uggúa furafurir bídiyo, zibá fura register kemor mazé oin dóijje buli hoiyóre bídiyo banaila. Ene? Tóile híbar mazé tuñí ki hoiyó? Hodún hotá hoilá. Hédin tuáñre hodún aññí comment goijjílam. Commentor juab tuñí diyó né no dó tuáñr onno forer deri yó ór étalla. Tóile tuñí e zabote zedún bídiyo banaiyó, ei fottí uggúa bídiyor mazé tuáñr hañsottún ekkán honikka bála message faiyé de híyan nái, bolke criticism faiyé, bolke forók goragori faiyé, bolke tuñí maincór bútore bála hotá diyattún bare hóraf hotá bicí diyó, maincór bútore háñsorot foida óde endilla hotá bicí diyó, maincór dilor mazé ocánti aiyé de, guccá uçé de endilla tuñí bicí hotá hoó. Tuáñr nizor bídiyogun tuñí nize baze soó né abbar, tuñí uggúa bála buzé de héndilla maincóre tuñí bídiyogun saiyó, ziínottún tuáñr dhoilla háñsorot nái héndilla maincóre dahái saiyó age. Hoytoba tuáñre bout zone hoódde yó tákibo endilla kiyólla bídiyo banasó en hoiyóre, lekin tuñí híin tuli no dóriba. Tuáñr dhoilla háñsorot ola maincór hañsé zaiyóre tuñí bídiyo tuli dóro de aró maincóttun. Aññí tuáñre híin kiyólla hoóidde en hoilé, tuñí recently Saháziya Hiror babote kissú bídiyo upload goijjó. Foilla cúrur mazé tuáñttú aññí bídiyo íba tuilló de yíanor mazé ekkán question goijjó. Tuñí tó uggúa journalist kualaiyóre, tar loiyóre call goijjó. Tuñí híbattú permission loiyó né? Híbar mobile number ore tuñí bídiyo call or mazé daháiyóre tuilló de yíanor mazé? No lo. Tóile tuñí tó journalist no, tuñí tó honó media no. Tuáñr loi kiyólla interview diya forer? Tuáñre kiyólla interview diya forer? Tuáñre híbattú interview loibolla hoiyé de hone? Tuáñre interview kiyólla diya forer de? Ki tuáñttú viral óito mone hoódde né híbare, tuáñr ID ttú aníyore, tuáñr hínttu aníyore híbare ki aníyore tuáñttú viral óito mone hoódde né? Náki híbe tuáñre interview dibo de, híyanor mazé tuñí ekkán honó ekkán solution di faribá de? Kissú gorí no faribá. Tuñí nize hoódde ki aññí journalist no. Accá, iín beggíle iín thík asé, tuñí íbattú interview goijjó, íbe hoódde ki aññí besto, íbe hoódde ki aññí beciccá bairor maincóre interview dibolla sai. Yían mazé tuñí tecaráiyore ekkán sual goijjó. Accá, yían kiyólla hoiyé de? Yían íbe hoiyé de kiyólla hoilé, Rohingya tó Rohingyar hálot zane. Tó Rohingyare Rohingyattún kiyólla abar interview diyóre yían gorá forer de? Tuñí zendilla mamalare dekór, tuñí zendilla hodode kemfor bútore tákiyore mamalare observe gorór, híbe yíndilla gorér de. Tóile híbattú interview diyóre popular óito mone no hoór, híbattú interview diyóre leader kualaito mone no hoór. Mane híbe yar busy táke de uggúa manúic, ítolla híbattún alada personal hamó táke. Te híbare tuñí egada egada call di táikko, egada egada voice di táikko. Tóile híbe tuáñre hoiyé de ki, tuáñrar mane eçé kissú manúic endilla asé de, hodún maincé honódin forók goragori no goré, no gorí baade yó ítara añáráre forók goré, en hoiyóre hodún hotá hoó de asé, zeénki tuáñr dhoilla manúic. Tuñí nize baze, tuáñr kissú aññí furan kissú bídiyo ókkolóre eçé no daháiyum screen ot, mane screen ot no daháiyum, tuáñr ekkán foto lagaiyum de cúdu. Aññí yián tó fúnaiyum de, ok? Tóile fúni só age. Youth ókkolor mind fresh de, heart fresh de, bóle triple RC office ot tournament ibá organize goré de. To arekkán bicoy óilde, añárar fura Bharat or Rohingya tó diyan camp bad diye, zenne hoó NRC camp, KRC camp, 1992 sal agote zara Myanmar tó aiccé, tara hoito mara giyé, añára dara dekol, zara registered refugee asé. Diyan camp bóle bad diya giyé. Eçé camp wise bol kélail de no íba. Hédinor bídiyo yían. Hédin añáttun en ocánti laiggé bídiyo yían dekíyore. Yían fúniyore édino. Aññí yíano sailam ódode. Tóile aññí gather goijjí de, aró beci asé íbar ID mazé cúdu beggílin hate speech, beggílin uldha fuldha. Fura register, noiya register, noiya fara camp, furan fara camp, folana, dosana, ítar cúdu bídiyo yían beggílin endilla. Ene, eçé añí beci dola goijjí, tuáñrar beggín fúnaiyum añí ekkottólla de, itar video beggín endilla. Tottú hotá uán buzá foribó de, yián óilde, noiya register, fura register, noiya farar camp, Kutufalong camp, noiya camp, furan camp, iín kiccú no. Hí bol kela hondilla diyé de yián buzá foitté de tottú, sual goríbar age. Kella conflict baros de. Tottú yián buzá foribó de, iín fara wise Bormar, fara wise Bormar, second wise bol kela diyé de. Tóile héçe noiya fura register mazé añár hálar gór asé, zará 91 mazé aiccé, cúddor hálar gór, cúddor mour gór asé, añár cúddor hála ain asé, añár cúddor mou ain asé, tarár loi añárar loi taalukot nái, asé. Tará ki añára ki taráre tuáñra noiya, tuáñra furan, añára noiya, añára tuáñrar loi no maittum, en hoi niki? No hoi to. Héngila beggúlunor egana guccí asé to héçe. Honikka to forok no goré, cúdu tui forok gorós de. Mane, tóile ehón tui video mazé hoiyós de ki, duiyán camp bad diyé, duiyán camp hondilla bad diyé, tui híyan buijjós na age? Bormar zodi mesal añárar farar, dóro noi, furan camp, ziyán furan register camp, Kutufalong camp or mazé, Butidongor elakar fuain, mone hoile 91 t ógoi, mone hoile 2000 salot ógoi, mone hoile 1900 salot ógoi, seng no goré. Zodi fuaiba, zodi fuaibar ma baf, zodi fuaibar dada dadi, zodi Busidongottú belong goré de óile, hámaka Busidongor team or mazé fuaiba bol kélai fare de óile luwa foribó, loibo yó, no lodde endilla nai, kélat diya asé, kélai diya asé. Tui endilla kélai di tarar hañsé zai interview gor goi. Tui eçé aiyóre keñça hotá kiyólla hobi? Ekkán yiánor juab faiyós. Refugee camp or báiyain, añí fottíkka register refugee camp or báiyainore hoidde, añí tará no. Fottíkka register refugee camp or báiyainore hoódde, uitarare no. Uitarare no mane ki? Tui, tor bútore edún hásorot, tor bútore edún, tore endilla gorí brain hone wash goijjé de. Tore edún hásorot loi ere video banabolla hone hoó de. Tore maincé no hoó sairó dhakottú, ó báiyain tuáñra fura register ó báiyain añár video soó. Meherbani gorí tuáñra añár video wa ítarar hañsé, honóggua báiyaindor hañsé, ítarar elakar bútore foóñsai diyó. Tóile foóñsai diyó de óile añí ki hoidde? Tuáñra fuaibáre mana gorí no faro. Noiya register, fura register, ítarare no, añí ítarare hoidde cúdu, iín ki hotá hoó de íte? Ítare tuáñra mana gorí no faro. Ítar bútore edún hásorot ka? Ítar matá wa kúliyóre soó sai tuáñra eçé edún hásorot ka? Ruáingga hoilé íba Ruáingga. Ruáingga hoó de íba Ruáingga. Eçé furan camp, noiya camp, falana camp, dosana camp, iíne ki faiyé tore? Há? Zibá 1.5 million Rohingya zin 24 foijjonto aiccé, ya foijjonto aiccé, iín beggúlunore dóre de. Mane, beggúlunore gone de. Ere sira goríyore, sira goríyore, en no hoto, 1.5 million or mazé 40,000 falana thaimot, 10,000 e thaimot, 10,000 e thaimot, en no hoto. Zodi Ruáingga zodi Arkanot loiza cúru goijjé de óile tuáñrare félai zaibo niki? En hoiyé niki honikka? Añáráre loizagói 17 gunore, 91 gunore no loizaiyó, ítarare félai zagói. En hoór niki hone? Tui barbar, barbar forók kiyólla gorós? Hó, thík asé, kissú maincé bairor decor mazé, in 2017 en hoói hoói hotábattíre hoódde, in fúnodde, enalla buli tottú duk lagit fare. Lekin tottú yiáno buzá foribó de, becicca manúic hon thaimot aiccé. Híbare highlight gora foredde. Fottí uggware highlight goille mottore hát dóro ni fua mara hoddé no fúnos tui. Fottí ekkánore highlight goille bairor decor maincóttu hotáre buzite muckil ói zabogói. Hétolla zibá cóngka, tor hotát hoódde, zibá cóngka beci bodda, híbare dóri táka foredde, híbare tuli dóra foredde. Tottú hoódde híba mazé mili zuliyóre hotá hoó foredde. Kiyólla hoódde? Yián forók no óibolla, koumor bútore fitna no óibolla. Mane, 2024 ot to 1.5 lak, 1.5 lak aiccé. Tui hoódde barbar, barbar hoódde añára oçé edún, oçé edún, añára 40,000 maincór hotá hoóide. Ek házar, ek házar, iín fúno. 1992 sale refugee báiyain. Tuáñra to zodi háiddo hamaiyé de, Muhammad Rasel, aijja beci aci, aiyére. Tui ekkán yián mazé giya diyós, barta bole, mane warning diyós deri, maincóre huciyari diyós deri, mane geramor mazé manúic no zabolla, vote or time or mazé uggwá announce goijjé de íba. Tui íbar mazé 1.2 million to leikkós. Mane tui matá hono fol nai. Tui maze maze cúdu torgúnore hoós, maze maze beggúnore hoós, abar maze maze añáráre eén hoór, añáráre eén hoór hoi nize baze forók gorós. Ki? Onorare ekkán er age message dilam, barta dilam. Message gán kúb guruttopurno, specially, hono Rohingya zodi faile, procondo rokom beizzoti gori. Conference bibhinno meeting óile mottor, hotte ni udige nuai, onorare Rohingya zara nuai 91 ba refugee asé. Yar mazé tuáñra sairgúa manúic boiccó, Rocky Mong, Mastor Soyedullah, Moloi Soyedullah, ar tuáñra duizon. Tuáñra ódode ítarare dhaki loi zaiyóre sualin goródde. Te tuáñrare ódode Moloi Soyedullah e beci cúndor gorí juab diyé. Eçé aijja hono 91 t aiccé, 12 t aiccé, 16 t aiccé, 17 t aiccé, kiccú no. Beggún Rohingya, beggún ettefak, beggúnor nam, beggúnor hotá, beggún maliyóre, beggúnor nam óiye de Rohingya, ze honó mikká hotá hoór mani Rohingyalla hoór de. Tóile cóñtororé bicí highlight goré de, cóñtor ekká bicí terrible accíl, cóñtor ekká bicí dhor lage de time accíl. Cóñtoror time ibár mazé tui zodi tákiti, tottú cóñtor bade galot tar kessú no dáito. Yián buzá foribó. Onorá ki Rohingya, onorá Rohingya bái, bái boin mone no goró niki? Onorá yián koumore ki? Ibá óito fare tor bái óit fare, ontole tor eganar bútottu óit fare, ontole tor fúañti sob somoi táke de endilla óit fare. Mane brainwash ói giyé de uá. Mane brainwash ói giyé de. Ze onorá ze Rohingya leader protinidhi, e ze 1991 mazé kessú ze Rohingya conference bibhinno Masala óilde foila cúrut buzá, añára zodi ibá বিগত পেজ নয়, এই পেজটি হচ্ছে রিফিউজি সিং 1992 বাংলাদেশ নামে যে পেজ, ফেসবুক পেজটি রয়েছে, এবং এটি কোনো ব্যক্তিগত পেজ নয়, এই পেজটি হচ্ছে 1992 Kessú cis, thík asé, tui Bangladecót óiyos, Bangladecór mazé tákor, óiyos, eçé thík asé, tui to Bangladecór culture, Bangladecór hotábattíri mix óiye, tui Bangladecór hotá hoó. Rohingya hotá cíkibolla kucíc goris ódode. Ene, Rohingya hotá cíkibolla kucíc goris. Yián toré hoiyí de kiyólla, tottú hate, tottú ocánti, tor bútore beci hosára, tor bútore beci nafrot, tor bútore beci, beci hoile beci hínsa. Etolla toré yián hotá yián hoiyí de, añí tole no hoitam. Bektigoto bábe Rohingyar folana dosana cúdu 1992 refugee en, añára noiya, añára furan, tará illa uta, ín kiyólla hoós de, tui ín kiyólla gorós de ki? Tor faida gan ki ínor mazé? Ki maincór matá bútore demakor mazé hosára golai di toré like goríbolla tui endilla mone gorós de né? Añí zodi noiya furan forok goille bidecót decót asé de furan nune añáre like taik beci goríbo, share tiyar beci goríbo, bála tala beci hoibo, en mone gorós de né? Ke, fura register or mazé aró video banadde manúic nai, aró tor dhilla, tottú bare bála bála educated, bála tor mastor ókkol, tor ustad ókkol, toré ítara ká no gorér, ítara ká no hoór, honó mikká de ítara hoódde no fúnir. Ítara to honó mikká no hoór. Beci bála bála mastor ókkol fura register or mazé asé, senior senior mastor ókkol, zin noiya gún loiyóre miliyóre ham gorédde héndilla asé. Toré to honó mikká to update diya no forer, toré ehón e folana añí ham gorír, eçé to tui en en gorí, toré engilla engilla azir diya no foribó to honikka to. সেটা স্বপন নিবদ্ধ রিফিউজি ভাই ও বোনদের সে ওরে স্ক্রল ন গইজ্জন, ইয়ান খুবই গুরুত্বপূর্ণ। আর রোহিঙ্গা Añí scroll no goijjum. যে অইন্দিন ধরে, এই যে কুতুপালং register refugee camp মধ্যে অইন্দ যদি কিছু মানুষ, মানুষে মানুষের মতো কি ন করে, বা এটা মানুষ খারাপ হোক, ভালো হোক, অনারা ভিডিও বা স্ক্রিনশট this দেখায়, অনারা শোন, আগুন ধরিবার লগে লগে ঝাঁপিয়ে পড়ছে ডাইরেক্ট আগুন নিভাইবল্লা। আর কিছু যারা রোহিঙ্গা ভাই, যারা নতুন ভাই, যারা আসন, আয় অনারা Toi tui to video gorór, ontole toré video diye de ekzon manúic, ontole tui video gorór, toi tui ki gorór de? Tui ar ek hát mobile dóijjos, ar ek hát lali dóijjos de né? Tui ki gorór de hoó? Tui zodi video goijjos de óite kile, ar zodi honikka goijjé de óite kile, video goijjé de ítare hoó age, híte ki gorór de fusár gor. Tottú hotá hoón accíl de, ya, tui ar zibá video tuli dóijjos sa. Oto manúic, manúic to héçe haiththá haçi óiye, uggúa manúic dhákottu haçi zargói, tui híbar noiya furan keén ót faiyos ek lomborot. Ar video goródde íba zodi tui óile, tui ki goródde? Ek háte lali dóijjos, ek háte mobile dóijjos, endilla né? Tui ki goródde hoó? Accá, ehón tui de specifically uggúa maincóre dóriyore hoór, tui noiya gúne oinno nifá hoiyóre tui keéngori hoi faribi? Accá, 2021-ot, 2023-ot, 2024-ot guñça kemfo, noiya kemfo guñça guñça furi giyói. Kemp 12, 11, kemp 16, kemp 15, mane í kemp í saf saf furi giyói, kemp 8W to 8W. Tui giyóli né Rohingyar nifaito? Toi héçe zodi video goitto bóli, beggúnottú zanor lalós asé. Hoto manúic muúntu háñçedde, hoto manúic video goredde, hone hoiye? Ze honó uggúa manúic uggúa háñçi zargói, noiya kemot oindóijje, noiya kemor manúic uggúa toddhílla zodi háñsorot tákito bóliyore, soóiya, soóiya, ibár noiya kem, furan kemor manúic ibá saiyá oinni nifát diya, añárar háñsorot goredde diya, en hoito. Tottú háñsorot asé de tálla tui hoódde ín. Mane, oinni nifát de tará nifár, manúic uggúa háñçi zargói, híbattú óitoba yían gom nolager, ótoba híbattú dhor lager, ótoba híbaye hontú gúmottu tumottu uçí aiccé, éilla mikká lager mottú, íba éilla gorí háñçi zargói. Tui ete video goijje, tui goijjos, toi tui ki goródde? Tui ki goródde? Tui ehón añáre zodi añár video juab dodde dekíle, tui en hoit faros, íba aññí no. Zibáye gorér íbaré hoó age tui. Tui óile toré hoó age tui. Ene, matáre solai thík gorí ham goris. Maincór bútore hoñsar odde nafrot bori nodis. Añí bout zon lot faiyí tor endilla manúic. Tor endilla manúic aró hozzon lot faiyí añí. Hontú lot faiyí no hoiyúm ittar. Direct sorasori blame gorí de no, asole duc lagí de no. Onar ore besto hoibolla, oinde je, oinde je, ar ki video goríbolla besto. Video zodi no goittó bóli, tui video gán fati hoçé? Hé? Video goríbolla besto marodde, tui aijja video gán dhákottu lagaiyóre, endilla nafrot nafrot hotá, endilla hínsa, maincóttu guccá uçé de, hínsa uçé de, endilla hotá hoi faittí né? Zodi tui zodi video yián no goijjé de, tui zodi video yián no tulté óite zodi, otóba tui óile tui, ze óik, main hotá óilde tui óiyos de ki loi tui ki goródde hoó? Tui ki lali utódde, feñsara fuitte de tottú? Náki ar keén goródde hoó? Hosára hotá no hoóis. Báfi sinti hotá hoóis. Añí aró bout zonoré juab di de asé. Añárar mani, añí bout zone endilla kemfo, noiya kemfor mazé ointondo zedere bout zone hoó de video goríbo dua di. Toi video no goille tui aijja video yián fati hoçé? Video goríbolla yá táibo, nifaibolla yá táibo, duñribolla yá táibo, guzoribolla yá táibo, kessúttun duñr dibolla yá táibo, bout dhilla manúic táibo, beggún ek dhoilla no. Tui zare tare bok gori one dhakka mari no faribi, tui keén goródde yián hoó age. Yá arekkán, arekkán só. Rohingyar modde neta, dekho, 12 lokko Rohingyar modde neta asé. 12 lokko Rohingyar modde neta asé, tara bibhinno conference-e giye oder somossata tule dhorte partese, kintu amra partesi? 12 lokkor Rohingyar modde bóle neta asé, itarar bútore bóle neta nai, hotá bóle tuli di no farer, tuli dhori no farer. Fura register mazé zetto zetto mastor asé, hettor hettor, tui hedun, zedun mastor asé, zendilla bála bála mastor asé, hedun tui báto no hos, tui hedun no sinos. Endilla bála bála mastor asé. Ingilic itaralla bóli fani, fani, fani. Aaj tu hai pani, pani hoóde no fúnos, endilla. Toi tor bútore óilde beci hañsor ola manúic. Tore ki fura register odde, Noiyapara register odde, Kutufalong register or community otóba committee otóba leader ókkole otóba dhoóñr manúic ókkole, matá ola manúic ókkole ki tore hoiyé, tui endilla endilla video banaiyum hoiyé? Ar añár ei mastor sáb ókkol, ei daktor sáb ókkol, ei murubbi sáb ókkol zodi video sódde dekíle ei fuaware mana goijjó, endilla, endilla maincór dilot hásorot foida óde endilla video no banaibolla mana goijjó. Yián beci meherbani óibo, buijjó né? Ar tui Sahajiya Hirur báiyor zibá video gua upload goijjós de asé, video mamma tui last ottu hoiyós de ki Kiriscanor dalal, Kiriscan ói giyé goi, folana dosana. Tore tui hon molor hañsé fonna foijjós, molo híbattu zaiyóre fusár gor goi, honó uggwá maincóre honó proof sára, honó document sára endilla honó made nizor imanor uore ki huzur disturb asé, ki nizor imanor uore ki komzuri asé, yián ekka fusár goris goi, huzure ki hoó sais. Honó hádisot bodda bodda Molana Tarik Jomilot nize baze hoódde ki, honó uggwá manúic Kiriscan ói giyói, íba Kiriscan, híbare more foijjonto honikka Kiriscan hoiyóre faisala gorí no faribó, héndilla no faribó, yián no faribó. Tui uggwá musolmanor fuare Kiriscan hoi, ikká hoi Kiriscanor dalal hoiyóre faisala dodde, tore interview no dodde, hétolla tottún matár demak ar hoddúr asé hoódde yián tui tore nize goni sa goi. Mane, tui tore nize mafi sa goi. Tui video ibá mazé cúruttu hoiyós de ki, añára loiyóre, noiyagun loiyóre do, añára loiyóre honó taallukot nai. Yián tui cúrur video mazé tor Ziya Hiru báiyor loi hotá hoiyós de eçé cúruttu hoiyós. Amatta last ottu zaiyóre, tui abbar hóde añára, eçé añárare honikka no gone, giya no gore, hísab no gore. Tui hísab no gore de hoçé faiyós de. Tui Google ot mar, zeçé triple RC r honó ekkán list ottu aniyóre dahá zai. Ziín hodún ehón Rohingya total asé, héçe bútore ki honó uggwá Rohingya leader e noiya furan hoiyóre sira goijjé de video án asé né, tottú proof asé né? Honó sorkaror torfottún noiya furan hoiyóre noiyagunor hána, noiyagunor fonná, noiyagunor racon, noiyagunor tákar bebosta fottí ekkán alada alada. Soil itarare edún de, itarare edún de. Tel itarare edún de, itarare hom de, itarare bec de. Soil itarare hom de, itarare bec de. One, dhail itarare hom de, itarare bec de. Fiañs itarare hom de, itarare bec de. One, telfal itarare no de, itarare de. Endilla kessú tottú proof asé né? Sorkare tore hoiyé né ki, tuáñrallá noiya kemor maincé no mate, noiya kemor maincé tuáñrallá hotá no hoó, tore ki yián hoiyé né ki? Ar tore eddúr mazé tui buzíle buz, video beci lamba óiye, no buzíle yó tui ódode endilla kulkuliya táki zabi goi, buijjós de óite gile beca beci cukuriya tore, ar tui añár video saiyós de óite gile tore beci cukuriya. Buijjós né hotá? Ar tore ar edún hotá hoó no fare fán, ya tui zibá maiyafua uggwá loiyóre asu hasu goijjós diya, video ibá neile aiccé, Gen Z r ulda hotá hoiyós de durot. Mane, tottú asé de hásorot. Mane, ei maincé hoi fare de tolla tor video, bútoijja video maincé leak goijjé de. Ontole no goittó. Mane, Tóile buz, tor dhákor manúic zenzir loiyóre, Rohingya youth ókkol loiyóre, furanoddo noiya no basiyóre, furanoddo noiya no saiyóre, miliyóre tákedde héndilla beci asé. Amerikar mazé, Kanadar mazé, bairor decor mazé, bútore, Arkanor, Bormar bútore, saá tuáñra gúri gariyóre, sók háçai saá, matá háçai saá, hodún noiya furan, hottottor keén cúndor cúndor mastor ókkol, elómdar bodda bodda mastor ókkol, mili zuliyóre cúndor gorí tákedde saá. Tui edún hásorot loiyóre no tákis, manúic gura manúic tui, beci hásorot, tui aró dhoóñr no óibi, ontóle hásorot asté asté homai féla goi. Mane, tui RCPR ottú zodi kessú benefit fodde óile, hétarar fokké, ítarar bála bála, hoçé hoçé bála bála ki ki gorédde hín tuwai tuwai ere video bana, hóraf fin banoiya asé. Tóile zetó mazé duní zone hóraf fodde, hóraf banoiya, hóraf banat táibo, gom banoiya, gom banat táibo. Duniyat zetó mazé faldat dibo, ziyán bari óibo, hítara nai óibo, ziyán hóraf óibo, yían goli zaibo. Ziyán tui zodi gom banaite banaite, gom tulte tulte, dúite dúite zodi ki tui zodi gorí faijjós de óile kucíc gorí saá. Toi acá gorí onora hotá buzí faijjó. Tui Cáhazziya báiyoré ziín hodún nize baze elan gorí diyós. Cáhazziya báiyor ziín ham goijjé aiccé loti, Cáhazziya báiyor tui eddinor ham aijjó tor zindigir mazé goríyo no faros. Tui moómikká aró 10 bosór try gorí saá, kucíc gorí saá. Ene, tui Cáhazziya báiyor ekdinor ham furai no faribi tor zindigir mazé. Íbar level, tor level beci bec kom. Tóile Urdur mazé ekkán hotá asé, "Kutta bhonte rahega, gari chalte rahega." Tui bok bok gorát tak, maincór bútore hosara gola diyat tak, lekin toré honikka faco no gorér. Ontóle 40,000, tui hoós de no nai, 40,000 Rohingya asé, añárar furanoddo noiya, añárar farar kemp, Kutufalong kempor mazé. 40,000 mazé ki 10,000 maincé fung no siber né? Gór hain fung asé. Toré hozone like goré saágoi. Hares hode híbare hozone like goré saágoi. Haresor yó añí bout matta comment toment goijjí de asé, bout dhoilla bout dhoilla reason loiyóre. Tóile bái bái endilla video no bana beci hom. Ene toré gin saá, Haresor gin saá. Añí nam hoói di félai. Toi acá gorí buzí faijjós, no buzíleyó tor hotá, buzíleyó tor hotá, buzíle tura no